Күндү Саха сирин олохтоохторо! Саха олоҕун сүрүн суолтатыгар аналлаах түөрт оонньуулаах кэлим лотуо таҕыста. Ол курдук Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйа аатынан Кэскил оҕо бэчээтин кыһата уонна Саха национальнай библиотеката Билим диэн литературнай лотуону оҥордулар. Манна суруйааччыларга итиэннэ айымньыларга олоҕурбут ыйытыылары таҥнылар. Үөрэххэ уонна эбии дьарыкка туттуллар айымньылар киирдилэр. Суруйааччы Николай Винокуров Урсун, библиотекарь Туйаара Готовцева сүбэлээтилэр. Саха сирин географиятын лотуотун ааптара Любовь Ильина, сахалыы ас лотуотун ааптара Мария Габышева, история лотуотун ааптара Виктор Борисов, Саргылана Никитина оҥордулар. Биирдии лотуо сыаната 705 соккуобай, кэлим кэмпилиэк 3000 соккуобай, билсэр телефоҥҥут 34 29 82. Инстаграм ыйыллыбыт страницаларыгар сирэй суруйуҥ. Сахабыт сирин баайа биһиги билиибит.